Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит. Нөрөн нөргүй буолуохтун, күндү доҕоттор. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ саҥа дьыллааҕы сандалы остуолларбытын киэргэтэ тардар дьоро күннэрбит чугаһаатылар. Ас барамтаннааҕа, иҥэмтэлээҕэ, мааныта, күндүтэ бу түүн хото уурулнаҕына эрэ, кэлэр дьыл үтүө уонна баай-талым буолар диэн өйдөбүл ханнык баҕарар омукка баар. Кырдьык да ол. Оннук, Захар Иванович. Онтон биһиги өрүү буоларын курдук төрүт аспыт күндүтүн, сылгы, сүөһү этин араастаан буһарын көмүс хатырыктаахпытын, тоҥнуу, тууһаан, тумалаан, ыыһаан, сандалы бэрэскибит, арыылаах алаадьыбыт сытынан дыргытан эмиэ ууруохпут турдаҕа дии. Төрүт аспыт кэрэтэ туһата тугунан даҕаны солбуллубат ээ, Лена Петровна. Оннук, онон дьэ күндү доҕоттор бүгүҥҥү биэриибит саха аһын кэскилин, төрүт аспыт үөлбүт үгүс үтүө үгэстэрин, чөл, доруобай буоларбытыгар эргиччи туһатын туһунан буолуоҕа. Биһиги бу эфиргэ үлэлиибит. Төлөпүөммүт нүөмэрэ 42 38 97 эрийэн кэлиэххитин сөп уонна ыйытыктаргытын биэриэххитин сөп. Бүгүҥҥү биэриибит күндү доҕоттор күүтүүлээх ыалдьыта саха төрүт аһын үөлүн аар-саарга аатырдыбыт, үтүө үгэстэрин үйэтитээччибит, Россия мастер-повара, Российскай Федерация потребительскай кооперациятын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Иннокентий Иннокентьевич Тарбаахап. Көрсүөҕүҥ күндү доҕоттор! Здраволар. Дьэ, Иннокентий Иннокентьевич, баһаалыста. Аһа махтанабыт, эн бачча гым ааһа саҥа дьыл күннэргэ быыс булан кэлбиккэр, уон сүбэлии-амалы кэлбиккэр ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Дьэ уонна бу биһиги бу баай талым остуолу сандалы тардаҥҥын бүгүн көрөөччүлэргин кытта кэпсэтэрин эн сээркээн сэһэн буоларгын биһи билэбит. Уонна дьэ бу хаамай кылаабынай эн бэлэҕин ити манна саҥа тахсыбыт олох буруолуу турар саҥа кинигэ. Саха аһын кыһыл көмүс ырысыаптара кинигэ туох санааттан уонна хайдах тахса таҕыста дьэ хайдах эн бу кинигэни суруйдун диэн бастакы вопрос буолар. Дьэ саастаах дьоннор өйдүүргүт буолуо. Бу 1986 сыллаахха эн остуолун сахалыы астара диэн кыракый кинигэ тахсыбыта. Сахалыы. Дьэ ол кинигэ тахсыыта күн сирин көрбүтүгэр бу кинигэлэри ас кинигэтин суруйууга улахан оруолу миэхэ биэрбитэ. Оччотооҕуга биһиги эмиэ биир ытык киһибит Терентий Терентьевич Халыев биирдэ мин дьиэбэр кэлэн көрдөстө. Дьэ, Киэсээ, эн бу үчүгэй баҕайытык астыыгын, иҥинниигин, онон дьоммутугар эргэбитигэр туора өйдөбүнньүк хаалларар гына саха астарын туһунан суруй эрэ диэн. Дьэ мин хатта буол киһи кинигэ суруйуон сөбүй диэммин астыыбын да астыыбын онон өссө төрүт аккаастаан кэбистим. Ону дьэ кэргэним Антонина Семеновна уонна Терентьевич Халыев да көрдөстүлэр туох алдьархай улаатан биэрэҕинэ отто суруйан ис ону мин редакциялыам диэтэ. Дьэ биир суруйуоххун баҕарбакка. Ох. Онтон дьэ түлүпүөннээтэ хасын мин эйиэхэ кэлэбин айаһын аҕыйах ырысыапта суруй. Дьэ мин бээччээн суруйдум. Киэһэ Туонньа көрдө. Сарсыарда кини кэллэ көрдө. Суруйар эбиккин дии диэтэ. Дьэ хаманны суруйан ис диэтэ. Дьэ итинэн ааста. Арай сотору буолан баран Ленин суола хаһыакка дьэ үрдээх үчүгэй рубрика аспыт. Иннокентий Иннокентьевич Тарбахов Нам райпотун центральный остолобуойун технолога эһиэхэ эдэр хаһаайкаларга сахаһын көрсүбэлэр диэн. Дьэ ону аахтым ону үчүгэй баҕайы эбит. Дьэ онно сыаналаатыҥ. Онно сыаналаатым. Наадалаах эбит диэн Наадалаах эбит диэн аны атын баайыны бээтигэр баайыстым. Бэрэ аны аспытын хаартыскалаан таһаарыахха диэн. Инньэ гынан дьэ баахылабыт, иҥиммит, дьэ хоро астарбыт кырдьык. Хаартыска түһэрин. Хараҥа уонна үрдүк өҥүнэн дьэ хаартыскаланан тахсар буолла. Эмиэ өттөн интириэһинэй буолла. Оннук эти хас сылла? Оччотооҕу үрүҥ хара өҥүнэн. Ити аҕуһун сылларга. Олох ырааппыт. Ырааттаҕа дии. Үрүҥ хара өҥүнэн. Үрүҥ хара өҥүнэн. Дьэ онтон туран буоллаҕына хин бүтэрдибит, бэрчэйдибит быһыылаах. Онтон киһим ылла даҕаны эдэр коммунистка биэрэн кэбистэ. Аны эдэр коммунистка эмиэ эдэр хаһаайыскаларга сүбэ диэн эмиэ дьэ биһи Ленин суолтан онно көһөн хаалла. Ити бар дии, ол аата республика таҕыстаҕа дии. Республика таҕыста. Аны республика тахсан баран дьэ бу туох итини барытын бөөччөйөн дьайан остуолун хахалыы астара диэн кинигэ тахсыбыта. Дьэ ол кинигэ бу биһиги интернациональнай республика буоларбыт быһыытынан уонна бу нуучча омугун кытта тон 400 сылы быһа бииргэ олоробут. Онон нуучча тыллаахтар эмиэ сүрдээҕин биһи аспытын сэргииллэр аһаан кэллэхтэрэ Оннук бөҕө буолла. Инньэ гынан дьэ кинилэргэ анааммыт интернациональнай уонна ааҕыыта өссө тарҕаннын диэн эптэ. Инньэ гынан биһиги ити эн остуолун сахалыы астарын уларытаммыт, редакциялаан, үгүс дьон аны билбэтэ буолуо, билигин боппуруос кулинарный жир эптэ. Оччолорго кулинарный жирга биһи ыһаары гынар буоллахпыт дии. Билигин онтукпут суох. Дьэ, уонна то уопсайынан хас биирдии рецепт эмиэ били киһи олоҕун курдук уларыйан иһэр буоллаа дии ис хоһооно ээ. Дьэ уларыйар эптэ. Ол иһин биһи бу аныгы үйэҕэ уларыттыбыт, уже мас арыытыгар көстүбүт, уже оливковай арыыга көстүбүт, оҕуруоппут аһа эҥинэ дэлэйдэ, онон тупсарыыта элбэх. Инньэ гынан бу кинигэ мин санаабар айаһын тупсарыллыбыт кинигэ. Наһаа тапталлаахтык оҥоһуллубут дии. Ол туоһуттан итиннэ бу Кулаковскай хоһооно киирбит. Хоһооннор киириилэрэ эгин туох санааттан эйиэхэ? Дьэ ити мин оҕо сылдьаммын аан маҥнай сүрдээх үчүгэйдик кыыһыра да санаабытым. Бу туох да топпот улуу муустаах байҕалай диэн. Онно буоллаҕына Лена бэлэхтэрэ. Онно Лена бэлэхтэригэр Кулаковскай наһаа үчүгэйдик уруйар Тааттатын. Онно дьэ кини ыһыахтыырын, онно дьэ кымыс кыынньарын халамаат, дьэ бу дьоннор сүрдээх үчүгэйдик айылҕаҕа ас-үөл биэрэллэрин, маанылыылларын сүрдээҕин үчүгэйдик суруйбут этэ. Уол хаалан хаалбыт уонна буолла Кулаковскай суруйуутугар миэхэ өйдөбүнньүк хаалбыта. Дьокуускай оччотооҕу 19 үйэ бүтүүтэ, ортотун диэки буолуо, эптэһин бүтүүтүн диэки. Онно били итириксик киһи туһунан ол онно оччотооҕу Дьокуускай көстөр олоҕо-дьаһаҕа аһа үөлэ диэ аһа үөлэ оччотооҕу хабаахтар иҥиннэ суруллаллар бу киһи дьэ манньыйан туран дьэ хокууската ону дьэ оччотооҕу Дьокуускай иһин маанытык олорбут дьэ ханьаахта туһунан суруллар Мадыара диэн суруллар. Ити күндү арыгылар буоллаа диһэттэ. Уонна оччотооҕу хокуускалар оччотооҕу даҕаны тоҥ балык эмиэ мааны хокууска. Инньэ гынан хитүлэри ааҕан туран биһи манна классиктарбыт Тобуруока бу Мигал, Иван Мигалкин үрдээх үчүгэй суруйууларыттан Народный суруйааччылар. Кинилэри үрдээҕин мин сөбүлээн эмиэ ааҕабын. Ол хоһоонноро киирдилэр. Уонна туа биһиги ити Кулаковскайбыт. Семен Петрович Данилов кини барды. Ол баар манна. Осына Кулаковскай оттон били улуу киһи быһыытынан бу сахаха киэҥ артык тахха диэн биллэҕэ дии уонна эйигинэн таххарын эн буллаҕына кини ааҕан бараҥын бу таһаарыахтаахпыт диэн араас кэтэти итинник туох өй-санаа үөскээбит буолуон сөп дии Эн саха бэрэскитин туһунан бу үрдээх үчүгэйдик эппиккин сөп. Бу сандалы бэрэски кини уратыта уонна буллааны кыһыл көмүс тугу мэтээл ылбыт дии быыстапкаҕа. Дьэ туох иһин ылла уоннаттан биллэн турар бу биһиги доруобуйабытыгар наһаа туһалаах буолуохтаах сахаларга дии. Бииринэн боллаана бу нуучча тиэстэтин курдук доруоһаҕа оҥоһуллубат. Биһиэхэ баар эрэ буоллун аһыйан эрэр суорат, үүт ас. Уол онну кутуллан чөкөрөтүк биһи хайаан да суоданы бурдук аска кутарбытыгар гаши гынабыт дии уксустаан. Онтон аһыйбыт үүт бэйэтэ гаши нейтрализируется. Дьэ уол онно хымыт кутан, туус кутан, тумалаан үрдээ үчүгэй тиэстэ оҥордоххуна, дьэ наһаа үчүгэй. дьон сөбүлүүр тиэстэтэ таххар. Аны били үлүннэриэххэ диэн бириэмэ барбат. Оннук Хараазы мэһэйдин кыратык уонча мүнүүтэ туруоран бараҥҥын утатына оҥороҥҥун оҕордук туохтуугун. Ити биир иккиһинэн буолла паарсыгар хайаан даҕаны убаһа этэтэлэр уонна буоллааны билигин биһи хатта эрэ сыаны иҥин сиэбэт курдукпут. Ону буоллааны эмиэ ол сыаны кыратык кырбаан луукка луугу кытта хаарылаан бэйэтин переправа оҥороҕун. Оччоҕо наһаа үчүгэй минньигэс амтаны биэрэр. Ону дьон маны сөбүлүүр. Дьэ оннук аһа бу Тыгын Дархаҥҥа хаамай биир били сөбүлүүр аспыт буолар дии дьэ. Ол иһин баллаҕана дьэ ити бу кинигэ таххарыгар оччотооҕу мин Намҥа үлэлиир этим. Инньэ гынан дьэ оччотооҕу мин бэйэм коллегаларым бар эмиэ ырысыап көрдөһөн, оччоҕо саастаах повардар эмиэ бааллар. Ол олоруттан дьэ туохтаан үрдээх үчүгэйдик оҕодук суруллан таҕыстан ити кинигэ буоллаҕа. Ити эрдэтээҥи ырысыаптаргытын бу кинигэ чочуйан киллэрэн биэрдигит дуу? Дьэ эрдэтээҕи ырысыаппытын то чочуйдубут ити эттим дии. Итиннэ урут биһи кулинарнай жиры туттар эбит буоллахпын билигин кулинарнай жиры Эн маҕаһыыҥҥа? Били туга да суох Эбэтэр комбинжир диэн баар этэ. Эмиэ ол суох. Инньэ гынан үйэ уларыйдаҕына били туттар суруйуон эмиэ уларыйар эбит. Ол быһыытынан эмиэ эн оҕордук Тупсан иһэр диэ. Тупсан иһэр, ол быһыытынан эмиэ онно көһөн иһэр эбиккин. Ону буоллаҕына хаҥа көлүөнэ ону өйдөөбөт. Ол иһин бу хаҥа көлүөнэҕэ анаан эмиэ биһи уларытан биэрдибит. Оннук буолла дии. Дьэ бу астарбыт бу. Дьэ бу биһиги туох маанылаах убаһабыт хартата. Ону буоллаҕына чэ биһи үксүн үчүгэйдик ууйуохтаахпыт. Сууйан бараммыт буһарабыт үчүгэйдик. Дьэ уонна тымныы ууга ууйан ылыахтаах. Ону буоллаҕына тоҕо диэ хин психическэй хытын суох оҥороҕун уонна буоллаҕына үчүгэйдик сууйан-хотон бараҥҥын иккиһин туох бу убаһа этэ буспут миинигэр кыратык туруора түһүөхтээх. Тэптэ да бүтэр уонна кыратык таһаараҥҥын дьэ хотороҕун. Дьэ оччоҕо өссө миин. Эптэ киһи оҕордук туохтуур баала. Ону мен ити хантан ылабын? Билигин бырастыгын реклама тохтобул кэнтэн халгы кэпсэтиэхпит. Дьэ күндү доҕоттор биһиги кэпсэтиибитин Иннокентий Никитич Тарбахаптын салгыыбыт. Ол курдук эһиги саҥа кинигэни буруолу турар кинигэни көрөҕүт. Дьэ бу кинигэ кырдьык бу саҥа дьылы көрсөрбүтүгэр наһаа биһиэхэ туһалаах, уонна наадалаах буолара биллэн турар. Аны туран буоллаҕына саҥа дьыл кэнтэ ханнык бырааһынньыктар бааллар? Оттон биир сүрүн бырааһынньыкпыт араас кыта сахалар саҥа дьылбыт буолуо дии. Саҥа дьылбыт хайыҥҥы ыһыах. Оттон бу олоҥхо ыһыаҕа быйыл Бүлүүгэ буолар дии. Бүлүү куораты дьон араската бу наһаа наадалаах буолар буолуо. Дьэ бу наадалааҕа буолуо. Бу соторутааҕыта Бүлүү куоракка Бу Олоҥхо ыһыаҕын бэлэмэ, тэрээһинэ туох теоретическай өттө буолан ааста. Үс күнү быһа кэпсэтии. Онно буоллаҕына мин үһүс оскуолаҕа элбэх баҕайы чэ Бүлүү улууһун повардара үксүлэрэ кэлбиттэр. Детсад, школа, балыыһа, интернат, арааһынай тустуу үҥүн школаларын повардара бары кэлэннэр курс ыллылар. Уонна мин онно сарсыардаттан алтаа дылы күн уонча аска мастер-класс көрдөрдүм. Ону буоллаҕына Бүлүү куоратын олохтоохторо ити кинилэргэ олоҥхо ыһыаҕа буоларыттан чэ үрдээҕин үөрбүттэр-көппүттэр. Инньэ гынан бу администрация даҕаны, дьонно-сэргэлэр даҕаны барыта дьэ үрдээх үчүгэй үрдүк таһымҥа барда. Маҥнайгы кинилэр биһитини көрсүүлэрэ мин туохха сылдьыбытым педучилищеларыгар. Киирэрбин аҕай кытта мин наһаа сөбүлээтим бу учуталлар единая формалаах дьылларыттан. Бары биир таҥастаах. Бары биирэ современнай, үрдээх үчүгэй, бары биир өҥнөөх таҥас гынан баран бэйэлэригэр быһыылара-таһаалара кыратык уларыйар гынан баран бары биир формалаах дьаллара. Аны Үһүс школаҕа мин мастер-класс көрдөрдүм. Онно киирэр аантан эмиэ школа үлэһиттэрэ бары сахалыы таҥнан бараннар улахан хаҥа кытыйаларга дьэ бурдук аһынан көрүстүлэр. Хэптэ. Онон ити улахан тэрээһинтэн тинник таххар буолла. Ол аата бу мин санаабар Бүлүү куоракка бу олоҥхо ыһыаҕа үрдүк тэрээһиҥҥэ уонна барыаҕа диэн үрдээҕин эрэнэбин уонна ити повардарга этиэхпин баҕарабын үөрэммит аскытын өссө чочуйун кэлэр ыалдьыттарга үрдээх үчүгэйдик күндүлээн диэн баҕа санаабын этэр. Оттон үөрэнээччилэрин биллэн турар элбэхтэрэ буолуо дии. Онно эмиэ үөрэтэн кэлбит киһи быһыытынан. Дьэ бу кинигэҕэ элбэх эдэр үөрэнээччилэр ырысыаптара киирдэ. Ол ырысыаптарын биһи хомуйдубут, сүрдээх элбэх куонкурустар буолаллар. Ол куонкурустарга холобур туох балык миинин куонкуруса буолар. Ол онно буллубут уонна буоллаҕына күһүн ити тыа хаһаайыстыбатын ярмарката буолар дьаатыытар диэнэ онно быйыл общественнай аһылыктарын куонкурустарыгар эмиэ Онтон үрдээ үчүгэй эмиэ ырысыаптары буламмыт эдэр дьоҕурдаах оҕолор ырысыаптарын эмиэ киллэрэн, эбэн тупсаран биэрдибит. Киһи бииргэ тохтуу хахтаах буолла. Онон кинини санааларыгар дьэ бу Тарбаахап барыта суруйар диэн Онтон биһи ити куонкурустан ыламмыт эмиэ дьон тупсаҕайдык оҥорбуттарын атын дьоҥҥо тиэрдээри эмиэ бу кинигэҕэ киллэрэн биэрдим. Олус үчүгэй. Никитич махтал. Дьиэ күндү доҕоттор, Биһиги дьэ бу сандалы мааны аһын аһыырбытыгар хаамай кылаабынай уонна наадалаахпыт тугуй? Биллэн турар тиис. Онон дьэ билигин бу аһы буһарарга биир тутаах бу тиис туһунан туһатын туһунан физиологтар, быраастар бука бар этэллэр. Ол курдук сыҥаах уҥуоҕун сөпкө ыпсыыта, бөҕө туруктаах кэчигирэс тиистэр, кэрэ көстүөрэ буолбакка, доруобуйабыт туһугар бүүс-бүтүннүү суолталаахтар. Онон билигин Дьокуускайдааҕы стоматология балыыһатын үлэтин туһунан сюжеппытыгар көрүөҕүҥ. Бу дьыл бэс ыйын түөрт күнүгэр куорат киинигэр Поярков аатынан уулусса 20 дроп биир нүөмэригэр Дьокуускайдааҕы стоматология поликлиникатын саҥа филиала арыллан үлэтин саҕалаабыта. Саҥа отделение үлэтин туһунан эмтиир профилактикалыыр салаатын сэбиэдиссэйэ Валерия Андреевна Тимофеева кэпсээтэ. Городская стоматологическая поликлиника оказывает э, специализированную стоматологическую помощь как взрослого населения, так и детского населения. Оказываем лечение удаление, ортодонтическое лечение, исправление прикуса, а также у нас есть протезирование. Из пломбировочных материалов у нас это отверждаемые пломбировочные материалы импортного производства. Мы работаем на реставрации, оказании неотложной медицинской помощи. Филиалга үрдүк категориялаах эдэр уонна улахан опыттаах стоматолог, ортодонт, ортопед быраастар күннэтэ тииһэм-тэһин араас көрүҥүн кыһамньылаахтык оҥороллор. Ортодонтия көмөтүн чуолаан оҕо аймахха 14 саастарыгар диэри эбэһээтинэй медицина полиһынан босхо оҥороллор. Мы здесь принимаем, значит, детское население, есть у нас взрослое население и есть ортодонтическое лечение. Это исправление прикуса. На, в настоящее время он очень востребованный. Занимается ортодонтическим лечением у нас детская стоматологическая поликлиника. Востребованность очень большая, очередь на 2-3 года вперед. Принимаем больше 10 человек, от одного до трех первичных у нас идет, ну и все остальные у нас повторные. Стоматологическая помощь осуществляется у нас бесплатно по системе обязательного медицинского страхования. То есть у кого есть страховой полис, мы принимаем все это бесплатно. Талоны мы выдаем в городской стоматологической поликлинике по Федора Попова 16 каждый день по интернету и в живой очереди в регистратуре. Дьүкүндү доҕоттор биһиги бүгүн бу Саҥа дьыл иннинэ эрэ аҕай тахсыбыт буруолуу турар саха астарын көмүс ырысыаптара диэн биһиги аатырбыт саамай тон тумус туттар бу аспытыыр өлбүтэр тумус туттар киһибит Иннокентий Тарбахов студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыы олорор. Онон дьэ билигин бу биһиги биэриибит эмиэ биир үтүө сүбэһитэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн Доруобуйа научнай чинчийэр институтун аһылыгы үөрэтэр киинин медицинскэй биотехнология лабораториятын кылаабынай научнай үлэһитэ доктор Константин Максимович Степанов кэллэ. Көрсүөҕүҥ. Таабыларым. Дьэ, наһаа Константин Максимович бу олох саҥа дьылын эмиэ бириэмэ булан тиийэн кэлбиккэр бу кинигэҕэ эн бэйэн туоххун санааҕын хоруйбут киһи быһыытынан дьэ туга тиэҥ этэй бүгүн? Отто бүгүҥҥү бу Саҥа дьыл иннинэ передачаҕа оттон бу ас-үөл туһунан наһаа үчүгэй. Отто биһи биһи бэйэбит хайдах турукпут, хайдах тутта сылдьарбыт, үөрэрбит-көтөрбүт барыта аһылыктан тутулуктаах буоллаҕа дии. Ол иһин бу Иннокентий Иннокентьевичтаах бу кинигэни бэлэмнээн баран дьэ сүүрэн-көтөн ити Львова кини дьэ олох барытын Светлана тарҕатааччы, мунньааччы да кини кэлэн эппитигэр эппитигэр бу кинигэни көрөн игин баран оттон дьэ биһи бэйэбит билигин ngини харахпытынан көрөммүт уонна мин бэйэм бу үлэлии сылдьарым быһыытынан билиибин көрүөбүн анааммын суруйдаҕым дьэ сөп уонна бу чахчы кырдьык дьоннор наһаа ыйыталлар баттыны киэттини киэттиэбистин эмиэ элбэхтик онно манна сылдьыыппыт оҕурууннан дэриэбинэннэн хотуннан онно дьоннор наһаа ыйыталлар оттон киһи бартаха хаһыгар наһаа интэриэстээх билигин сөп ол гынан баран то билигин эдэр хаһаайкаларга маннык наада маннык кырбыыбын, баччаны кутабын, оччо өр оргутаҕын диэтэххинэ, дьэ киһи үтүктэн дастыыр. Оннук. Оннаттан бу холобура мааһыҥҥа кэлин аас ута харааһа тылынар буолла диэбиттэр. Ол ол кэлиэстэр холор хакаһынан тугунан холбуйа койой. Оттон бу итинник боппуруостан наһаа элбэхтик хайыла бу эһиги да передачаҕытын биһи элбэхтик ону ырыттыбыт. Ас бөҕөтө араас. Билигин ас арааһа диэн буолунай буоллаа дии. Арааһа ол ком баран дьоннор бу көрдүгүт дии бу кинигэ хамаҕатык дьоннор ыйыталлар диибин, көрдөһөллөр диибин. Ол аата биһиги наһаа саха астарбытын суохтуур буоллахпыт дии. Биһи оҕолорбут эмиэ интэриэһиргииллэр. Биһи оҕолору кытта эмиэ элбэх баай дакылааттары оҥоробут, оҕолору кытта үлэлэһэбит. Онно дьэ оҕолор бу саха астарын туһунан дьэ арааһы барыта суруйаллар. Онон биһи холобура биһи оҕолорбут иһин биир үйэ этэринэн мин куруук этэбин. Биһи оҕолорбут ол Кока-кола иһиэхтэрин баҕараллар буо. Дошираха кииллэр, хайыыллар. Ону биһи хайда бобоммут, хайдах гыныахпытый? Биһи кинилэри холбуйар, бэйэбит астарбытын айан таһааран хайыахта. Биһи муорустарбытын, натуральнай муорустарбытын үчүгэйдик оҥорон, упаковкалаан, удобнай баат оҕолор ылан иһэ сылдьалларын курдук оҥордохпутуна ылан иһиэхтэрэ. Онно биһиэхэ студияҕа эрийэн тиийэн кэллилэр көрөөччүлэрбит. Алло, биһи истэбит. Алло. Алло, истэбит. Вопроскун биэр, баһаалыста. Дорооболорум. Дорооболорум. Дорообо. Бу Маалыкайттан Соловьева диэн тиийдим. Ити билигин буоллаҕына муода курдук дии. Аһы барытын иҥин араастаан били фаршированнай диэн. Собо буоллун, помидор буоллун, атын да ас буоллун. Итиннэ ас бастакы бэйэтин хаачыстыбатын бүтэрэн кээспэт дуо диэн мин мин ыйытыахпын баҕарабын. Пожалуйста, Никитич. Ити фаршированнай диэн все-таки биһиги атын ньыманан эмиэ аһы тупсарар гына оҥоруохтаахпыт. Манна мин ити улаханнык көрдөрөөрүн эрэ сүөһү сыҥааҕын этинэн ити мин рулет оҥорон аҕаллым. Хэттэ. Онон буоллаҕына ити хахаҕа сыҥаах этэ диэн эмиэ күндү. Онтон истиэххитин баҕарар буоллаххытына бу Якутскайга оннооҕор улуу француз Францияҕа урууга эптэ улахан бырааһынньык булуу диэн. Онно эмиэ кинилэр сүөһү сыҥааҕын бастыҥ ас курдук оҥороллор. Эптэ. Онон буоллаҕына ити фаршированный хоба туох куһаҕаннаах буолуоҕай? Өлү кытта искэх үксүн искэх сиэнэ сатаан баран бараҕыллар буолбат да кытаатар. Ону биһи тупсаран, тумалаан, кыратык сүөгэй эбээн, кыратык биллэр биллибэт ириис кэмэн, тоҕо биһи балыкпытын тупсарыы охтаахпыт. Онон обязательно туох рулет, иҥин, тума билигин саҥа үйэ буоларын курдук хаһаайкалар тутта үөрэниэххитин наада. Уонна ийэм танылыаххытын баҕарар буоллаххына сахалы миини иһин, эккитин сөпкө куурда буһарбакка амтанын ылыаххытын сөп. Онтон бу сыҥаах этин курдук, ити сордоҥ курдук, арааһынай бу иккис туохха барар иһи тупсарыар биһи эбээһинэспит буолардар буолар. Махтал Никита Никитич. Оттон ити биһиги холобура итинник ыйыталлар, биһиттэн эмиэ элбэх баатык ыйыталлар. Ону Иннокентий Иннокентьевич эппиэттээтэ. Оттон мин эттэхпинэ, биһи күн аайы оннук фаршируйдаан, күн аайы биһиги оннук астаабаппыт ээ. Биһи собону көннөрү мииннээн иһэбит, жарилаан, духуопкаҕа буһаран иһэбит, сиибиппит да. Ол иһин итиһин биир биһи бэйэбит төрүт ол иһин ити күннэтээҕи аспытыгар биһи кирдьик амтанын билэн, туһатын билэн буһарынан сиибит. Мен биир вопросы берейин. Бу иккиэҥитигэр хайаҕа жетпиэтир буолла. Дебиэн тустууктарбыт, спортсменнарбыт дьарык буолан бараллар диэбэт да. Онно хахылыастан бу энергия биэрэргэ хаамый туһалаах ханныгый? Мин ити эстен истэн турабын дьоннортон. Бу Коркин тустууга ыытар оҕолоругар хайта хаһатар эбит. Оччотооҕу кэм булда. Оннук маннык асыҥын диэн уох. Онно уол биирдэ Никитики дьэ ити туһунан билин кэпсэтиэхпит. Реклама тохтобул. Ол кэнтэн истиэхпит. Дьэ тугу сиирэбиттэри тустуктар. Дьэрэ, инигинтин Дмитрий Петрович тугу аһатар эбитий? Дьэ, ону буоллаҕына ити мин истибиппин кэпсиибин, чурапчылар кэпсээннэри. Ону буоллаҕына киирбит уонна повардартан ыйыппыт хайа эккитин киллэрдигит дуо диэн. Ону киллэрдибит диэн. Баран көрбүтэ кур эт киирбит. Ол аат үчүгэй хаачыстыбалаах кур эт киирбит. Ону буоллаҕына кини кыыһырбыт. Мин кэпсэппитим дии бу үчүгэй сүөһү уже өлбүт, ону баран аҕалыахтаах этигит диэн. Ол аата кини оҕолоругар айаһын хоторутааҕыта хибиэһэйдик өлбүт аһынан аһатар эбит. Хепте бу өр подвалга ыппытыҥын буолбакка айаһын үчүгэй ибили мусульманнар этэллэрин курдук халаал эти. Ол дьэ тиийимтиэ буоллаҕа дии. Ол аата охлажденный, өлөн баран биир сөптөөх бириэмэтигэр турбут уонна онтон дьэ оҕолорго оччоҕо дьэ туоҕа сүмэһинэ сүппэтэх, бу бустахха туох баар үчүгэй амтана барыта бэйэтигэр иҥэн хаалар эт. Дьэ спортсменнар оннуга аһыахтаахтар. Махтал кэнчикит. Николай Максимович. Оттон спортсменнарга диэн ити кырдьыктыы туох. Ол кыма спортсменнарга диэн бу биһи холобура кииммит эмиэ оннугунан дьарыктаммытын иһин холобура билэбин. Холобура спортсмен араас бо тустуук араастык аһыыр, боксер араастык аһыыр, сүүрүк араастык арыыр. Аны бу ыйааһын түһэрээччи оҕо диэн киһи диэн баар, ыйааһын таһаара сатааччы диэн баар. Бу спортсмеҥҥа кыттаһыдьар бириэмэтэ баар. Ол иһин ити основата Иннокентий Иннокентьевич саамай сөпкө барыта сибиэһэй аһынан аһат. Ол иһин ити хахалыы астары сиэтэллэр, элбэхтик сиэтэллэр. Ол иһин оны сиир буоллахпыт. Бу эһиги Константин Максимович бу сахаха Бырастыгының билигин биһиэхэ студиябытыгар эрийэн кэллэр көрөөччүлэрбит. Истэбит алло. Алло. Да. Истэбит. Здравствуйте. Чүйөн чэбдик передача кыттыылаахтара Иннокентий Иннокентьевичке биир боппуруостаахпын. Бүлүүттэн эрийдим. Үөһэ туһунан ыйытаары. Үөһэ диэн саҕаа эмиэ биир күндү аһылык буолар этэ. Эйиэхэ мүһөнү бэлэмнииргэ рецепт баар дуо уонна сүөһү ылга хайа чааһыттан үөһэ оҥоһуллуон сөбүй? Боппуруоһун боппуруос. Үөрэ дии. Мүһэ. Мүһэ. Дьэ, мүһэ. Мүһэ оҥоһуллуон сөп сүөһү хаамай иҥиирдээх били кэлин илин атахтара буллаа диһэптэ. Только оны эттээх оҕустук хааллараҕын хааллараҕын. Уонна буоллаҕына туохтуугун ыһыах этэ буһан бүппүтүн кэннэ уол миинигэр буһараҕын. Былыргылар оннук буһараллар, бытааннык буһараллар. Уонна буоллаҕына дьэ буспут эбит диир буоллахтарына хоторон бараннар күөх окко сойуталлар. Уол онно хойбутун эрэ кэннэ дьэ подвалга киллэрэллэр. Той уох үчүгэйдик буспутун кэннэ. Төһөр буһаллара буолуп буһараллара Оттон уол туоҕуттан буллаҕа дии хэпте. Мин санаабар оттон мин мүһэни буһаран кэлбит киһибин онон отто мүһэ икки аҥаар чаас улахан мүһэ үс чаас курдук буһар уонна туох наһаа оннук оргуппаккын ити уутугар оргуйбат икки. буһар икки ардыгар буһараҕын. Ол буһаран бараҥҥын, таһааран бараҥҥын, дьэ хоргунуттан баһан ылаҕын, иидэлиигин, онно кыратык туус эбэҕин уонна били үрдэ хатар дии. Дьэ ол онно хоргунун кыра-кыратык ыллаҕын аайы кутан иһэн. Дьэ ол мүһэ минньигэс наһаа минньигэс буолар, дьэ кырдьык бу мүһэ. Дьэ оннук эбитти кырдьык туох баар ити сыатын арыытын барытын иҥэринэн. Дьэ ити сыа арыы диэбиккэ дылы дии. Биһи аспыт наһаа сыалаах арыылаах дии. Ону дьэ ол сыатын арыытын хайдах гынабыт? Ону барытын сии сылдьабыт да итинник эбэтэр хайда эрэ гынан биһи кинини убатан, хайаан, арыычча кыччатан аһыахтаахпыт дуу. Дьэ ол туһунан Константин Максимович даҕаны этэриҥ буолар аскыта дии. Оттон сыаны тэбириин үгүс быраастар игин ыйыталлар бу дии. Биһи сыаны сиэмэҥ, бу ыһаарламмыты сиэмэҥ диэн суруйабыт. Баҕар хорох ыалар туһалаахтара буолуо диэннэр. Оттон биһи биһи бу сылгыбыт сыата кырдьыктыы туһалаах уонна кини били холестерина гин аҕыйах буолан ону биһи ити сыаны быһа-быһа эрэ сиирбитин ааҕар курдукпут диэбэт да. Окко кистэлэҥ сыалар, куһаан сыалар игин диэннэр ити бэлэм астаммыт астарга игин бэлэм полуфабрикаттарга игин элбэхтэр, халбаһыыларга игин элбэхтэр. Ол иһин биһи бэйэбит бу бу бэйэбит бу астарбыт, эттэрбит сыалара барытын биһиги үчүгэйдик туһалаах курдук туттаммыт астыыр буоллахпыт. Ити эппиппит курбартын иҥэрэн, о сыалаах баа мииҥҥэ өссө тугу эрэ буһаран, онтун иҥэрэн диэн. Оккон баран тоҥоро-тоҥоро сыыһа буолар. Дьан ити тоҥор, Сиикэйдии, тоҥнуу бу. Этиһиибит да. Ол билиҥҥи төһөптөөҕүй? Отто сиикэйдии сиэһин диэн холобура сиикэйдии сиэһин диэн бу Иннокентий Иннокентьевичтин эмиэ обсуждайдыыппа сиикэйдии сиэһин диэн биһиэхэ уруккаттан баар сиикэйдии сиэһин таһынан сүүрүҥүйдүү буһарыы диэн эмиэ баар ону эмиэ тибик куйаллар холобура ди оннук блюдалар бааллар ол иһин отто биһи өйдүөхтээхпит уопсайынан сиикэйдии иһиир буоллахпытына бэйэбит билэр бу туохта идэһэбититтэн диэн дии эбэтэр билэр киибититтэн ыллахпытына диэн оттон бу дьиикэ игин кыыллар эттерин олох сиикэйдии сиэһуохтаахпыт онно туох ыарыы баарын бил онно ити ити олох сэрэхтээх ол гынан баран отто биһи сиикэйдии ити убаһа эти нигин бэйэбит кэмтин сиибит сиикэйдии сыа быары игин сиибит оттон ынах этин игин сиэбэппит буолла токка сүүрүҥүйдүү буһаран эдэр сыатохтары Дьэ, ити блюдалар бааллар сүүрүҥ. Оту бу киһи сааһыттан көрөн эмиэ төрүт астары? Оттон киһи сааһыттан көрөн төрүт астарын эмиэ киһи били холобура сааһырдаҕын аайы үксүн полуфабрикаттарга игин көһөр буоллаҕа дии. Эриллибит эккэ, ымнаҕас эккэ игин диэн. Ол иһин ити оннук эмиэ көрөллөр. Уонна оттон уопсайынан билигин бу холобура Иннокентий Иннокентьевичтаах тастыылартан көрдө үксэ паарга буһаран дии барытын буһаран били ыһаарылыыртан арыый да туттуна оҕус дии. Онтон ити убаһа быарын сиикэйдии иһибит оттон сүөһү быарын сиикэйдии тоҕо иһибэт Оттон убаһа быара ити барыта уратылаах буоллаҕа дии. Сүөһү сүөһү иҥэмтэлээх веществоларынан туһалылаах, этэ уратылаах. Ону биһиги холобура убаһа быара ураты били минньигэс арыый да сыаларын өттүлэринэн кини химическэй састаабынан ураты били амтан биэрэрэ үчүгэй. Ол иһин ити ити тимирэ игин элбэх ол иһин убаһа быара ымнаҕастык киирэр. Онтон ынах киэнэ били хаана гин арыы элбэх буолан кини холобура би хии үөрэммит киһиэхэ эрэ сиир. Уопсайынан убаһа быара. Оттон ону чахчы билэр эрэ буоллаххына сиэххэ наада. Дьэ ити кырдьык ровно хөрөһөпкэттигит ити тоҥу тоҕо сиибити диэтэххэ биһиги сахалар иммунитеппытын уонна доруобуйабытын бөҕөргөтөргө диэн этэбит Онон дьэ бу иммунитеты хайдах бөҕөргөтөр туһунан биллэн турар урут даҕаны билигин даҕаны кэпсэтэллэр толкуйдууллар этэ. Киһи күүһүгэр бу иммунитеты бөҕөргөтөргө бөҕөргөттөххө киһи доруобуйата күүһүрэр, онон хайаан даҕаны киһи бэйэтигэр көмөлөһө сылдьыахтаах диэн кыһыҥҥы кэмҥэ иммунитеты бөҕөргөтөр хайдах бөҕөргөтөбүт диэн дьэ онно утах ырысыабын туһунан биһиэхэ эмиэ үтүө сүбэһиппит Мария Николаевна Антонова кэлэр кэпсиирин кэлэр сюжекка көрүөхэйин. Үтүө күнүнэн бүгүн биһиги кыһыҥҥы кэмҥэ киһи организмын битэмиининэн хааччыйар утах туһунан кэпсэтиэхпит. Ол утахпыт састаабыгар биһиэхэ үүнэр бу дөлүһүөн киирэр. Бу манна биһиги бэлэмнээн турабыт икки аҥаар столовай ложка дөлүһүөнү куппуппут уонна крапиваны икки столовай ложканы. Хатарыллыбыт крапиваны. Ону түүн устата көйөрүөххэ сөп, эбэтэр алта чаас. Уонна маннык сиидэлиибит. Сиидэлээтэхпитинэ бу маннык үчүгэй баҕайы араҕастыҥы өҥнөөх туох буолар, утах таххан кэлэр. Уонна манна буоллаҕына тугун күүһүрдэммит, кини дьайыытын күүһүрдэммит имбиир эбэн биэрэбит. Бу имбиир диэн биһиэхэ үүммэт кэлии үүнээйи, окунан баран кини бу биһиги тыйыс усулуобуйабытыгар наһаа туһалаах, тоҕо диэтэххэ организмҥа итиини биэрэр суолталаах. Маны чараасканы хахтыыбыт уонна буоллаҕына кыра кынан кырбаан бараммыт бу утахпытыгар буккуйабыт. Бу имбиир наһаа туһалаах үүнээйи. Урут оттон ити илин дойдуларга маны кыһыл көмүскэ, бу куркуманы, имбиири кыһыл көмүскэ атастаһаллар эбит. Уонна урут уруккуттан ас, астыырга тума быһыытынан эмиэ туттуллар. Аны туран маны көннөрү айаххар ылан туттаххына, били күөмэй ыарыыта, ити миилэ пародонтоз диэн ыарыы баар дии. Ол эҥин үчүгэй баҕайытык эмтэнэллэр. Кини хабархай баҕайы амтаннаах. Ол иһин буоллаҕына ити холобур куртахтара бааһыран ыалдьар эрозивнай гастрит диэн ыарыылаах дьоннорго язва кэмигэр били бэрги сылдьар кэмигэр көҥүллэммэт. Бу маннык кутаммыт кини биһиги утахпытын күүһүрдэн биэрэбит уонна 15 мүнүүтэ курдук туруорабыт. Бу маннык буккуйан бараммыт. Бу буккуйан бараммыт өссө 15 мүнүүтэ буолбутун кэннэ хылаастыы мүөт буккуйуохпутун сөп. Биир чэ ким төһө бүлүүрүнэн чайная ложка аҥаарын эбэтэр биир чайная ложканы уонна иһэн кээһэбит. Сарсыарда аччыгы искэ иһиэххэ сөп. Отон ити тымныйар ыарыы, грипп эҥин элбэх кэмигэр оҕоҕо даҕаны улахан да киһиэхэ күҥҥэ иккитэ-үстэ иһэрдиэххэ сөп. Бу баччалыы утаҕынан Кини амтана минньигэс, аһыытыҥы минньигэс буолар, үчүгэй баҕайы. Онон бу имбиир буоллаҕына биһиги маҕаһыыннарбытыгар ити оҕуруот аһын атыылыыр маҕаһыыннарга дэлэйдик атыыланар. Бу үчүгэй үчүгэй хаачыстыбалаах бу маннык буолар. Отой хараарбатах бээтинэтэ суох уонна бу быстаххына үчүгэй баайы апарахас сибиэһэй баҕайы өҥнөөх. Маны көннөрү ыстыһыы дьэр эмиэ үчүгэй. Ити эппитим курдук күөмэй ыарыытыгар грипп кэмигэр холобур гриби хэрэтэргэ эмиэ туттуохха сөп. Дьэ, күндү доҕоттор Мария Николаевна бэйэтэ тиийэн кэллэ биһиэхэ студиябытыгар көрсүөҕүҥ. Биһи таҕын. Махтал, Мария Николаевна, дьэ тиийэн кэлбиккэр сүбэлии-амалыы. Бу эн үрдэ үчүгэйдик утахтар туһутан кэпсээтиҥ. Онтон дьэ бу манна баар тумалар тустарынан туох диэн кэпсиэҥ этэй? Бу манна баар тумалар ото былыр-былыргыттан аһылык астааһын диэн ити улахан аан дойду үрдүнэн ыраахтааҕыга ыраахтааҕыга даҕаны королевскай куукуньаларга даҕаны былыр кыраларыттан үөрэтэннэр улахан конкурсунан аһылык астыыр дьоннору талаллар эбит. Онно холобур итичэ биһиги астарбыт сорох дьоннор туох дииллэр бу убаһабыт этэ ити хаттабыт эҥин наһаа ыалаах биһиги били үөс куртаҕы ырылаах ошоҕо сыырылаах дьоннору бэргииллэр диэн. Хөп биһи билигин реклама тохтобул кэнниттэн дьэ халгыы кэпсэтиэх Мария Николаевнаны кытта. Дьэ, Мария Николаевна, дьэ, бу тумабыт туһунан кэпсэтиэххэ. Дьэ, бу наһаа минньигэс үчүгэй баҕайы ас тардыллан турар киһи көрө-көрө үөрүөх этэх курдук. Ону дьэ, бу хорохтор этээччилэр бу биһиги сылгыбыт хаттата, этэ, уопсайынан биһиги эппит аспыт барыта наһаа сыалаах-арыылаах диэн. Онон буола биһи куртахпыт эҥин бэргиирдииллэр. Ону ити дьиҥинэн сыалаах-арыылаах аһылыгы холобур бу биһиги хаттабыт эҥин диэн химмиир очоҕоспутугар буоллаҕына очоҕос быччыҥнаах. Ол быччыҥын буоллаҕына кини маннык аҕаан таһаарар хиэтэхпитинэ. Ол иһин буола перистальтика диэн. Ол иһин буола ити холобур киһи очоҕоһун куртаҕын дэтигэр наһаа туһалыыр. Уонна бу халамаатыҥын холобур төрөөбүт дьахтарга сразу иһэр иһиэтиллэр бу былыргы. Мин билигин холобур киниттэрбэр кыргыттарбар эмиэ итинник сиэтэлиибин. Сразу төрөөттөрүн кытта бастакы аһылыктара бу буолар. Дьэ бу сыалаах арыылаах аһылыктарга холобур кэлии туохтартан этиэм этэмин. Бу бүгүн куркума бар. Холобур ити кини составыгар куркумин диэн вещество бар. Бу араҕас өҥү биэрэр. Бу куркума буоллаҕына наһаа туһалаах эмкэ да туттуллар уонна бу аһылыгы тумалыырга. Холобур дьэ ити туохпутугар хаттабытыгар маннык буспутун кэннэ буһуон 2-3 мүнүүтэнинэ маннык бу манан тумалаан таммалатабыт. Оччоҕуна кини буоллаҕына били киһи организмыгар киирэн буортулаах веществоларын киһи организмыттан таһааран кэбиһэр уонна үчүгэй туһалаах веществолар иҥэллэригэр көмөлөһөр. Ону таһынан бу имбирь бар, имбирь эмиэ кэлии үүнээйи. Бу имбирь эмиэ наһаа элбэх туһалаах. Ити биһиги билэрбит курдук композит диэн Кытай улуу бөлүөһэгэ имбиирэ суох хаһан даҕаны остуолга олорбот эбит. Мэлдьи кини имбиири тута сылдьан киирэбит. Бу имбиири буоллаҕына эмиэ бу салаакка буккуйуохха сөп, Манна холобур көннөрү кусогунан тутан олорон холобур чесногу луугу иһиир курдук хии-хии аһыы да олоруохха сөп. Бу өссө тимьян ползучий диэн баар. Бу бу көрүҥэ буоллаҕына туохха кирээдэҕэ үүммүт ураты сыттаах. Ити биһиэхэ үүнэр чабрез чабрезтэн эмиэ атын. Ол биһиэнэ буоллаҕына ордук убаҕаска убаҕас аһылыкка утахха барар, отто бу буоллаҕына эт, балык уонна аһылыктарга буккуйуохха сөп уонна салаакка буккуйуохха сөп. Өп, Мария Николаевна, биһиэхэ эрийэн тиийэн кэллэр көрөөччүлэрбит. Истэбит, алло. Үтүө күнүнэн саха төрүт аһылыгын Үтүө күнүнэн саха төрүт аһылыгын өрө тута бэл аан дойдуга тарҕата сылдьааччыларга махтанабын. Бу үөһэ Бүлүүттэн эмиэ Миитэрэй Баппаҕай. Мин маннык ыытаары гынабына. Былыр өбүгэлэрбит барахсаттар сүрүн аһылыктара эт буолла, хара аһылык. Онтуота сыалаах, хоргуннаах. Ол иһин саха куртаҕар ити велугу буһарар, эти буһарар пепсин диэн сүмэ таххар этэ, нооруттан трипсин диэн таххар этэ. Онтон бу хас да биһиги сүрүннээн бурдук аһылыгы аһаан кэллибит дии. Углевод, хортуоска буоллун, килиэп буоллун. Онон ити билигин биһиги ас буһарар ситиммит ити амилазаны, углеводу буһарар тугу ордук таһаарар игин буолбутун эһи чинчийэн көрбөтүгүт дуо? Ити этэр хосуйалаах, хоргуннаах аһылыкпыт билигин холобур сиэтэхпитинэн биһиги Ити ас буора ситиммит нуола чуолаан ноорбут ордук ыалдьар буолбатах дуо? Ноор ыарыыта наһаа элбээтэ дии билигин. Дьэрэ Константин Максимович. Чинчийэн көрбүккүт дуо диэн билиэхпин Махтал вопроскар баһал. Үөрэтэр киин отто биһиэ үлэлээбитэ уон сыл буолла. Онно тохолобура итинник биһиги үөрэтэн элбэх бааты били аһылыгы хайдах аһыылларын диэн араас регион оройуоннарга барытыгар үөрэтэн көрбүппүтүнэн холобура биһиги итэ тэбит элбэх баай углеводу хиир буоллубут туохтары хиир буоллубут диэн де ол иһин ити биһи о аспыт биһиги белково-липидный тип питания диир буолхар билигин де углеводно-липидный тип питания буолаар кынны биһиги европейскай пирамиданы кытта оруобуна биһи үөрэппиппит сөп түбэһэр диэн ол иһин ити биһиги араас атын астан киирэр ыарыылар диэн ситэ аһаабаттан ыарыылар диэн итэрбэхтэр. Ол иһин ити биһиги холобура биһиги кииммит да билигин үөрэтэ сылдьарынан оскуола оҕолоруттан саҕалаан ол детсад оҕолоругар хайдах аһатарбытыттан онтон барытыттан буолуохтаахпыт дии. Ол иһин ити холобура социальнай аһылыкка диэн биһиги холобура программа оҥоһуллан барыта культурабыт, традициябыт барыта бииргэ медицина гин барыта холбоһон үлэлээтэҕинэ дьэ биһиги кырдьык ити доруобуйа көнүүтүгэр үлэлиэхтээхпит. Биһиги үрдүттэн холобура этэбит бу буортулаах, бу дьайыылаах, бу үчүгэй, наһаа үчүгэй диибит. Ол кыма туох үчүгэйдээн куһаҕаннаан үчүгэйди билбэппит. Ол иһин ити наһаа үчүгэй вопрос ыйыппытыгар махтал. Дьэ махтал, көрөөччүтэр эмиэ махтал. Мария Николаевна, онон оттон бу төрүт аспытыгар биһиги өссө тумалаан биэрдэхпитинэ доруобуйабытыгар ити туохпутугар өссө ордук туһалаах буолар диэн. Кини эмтэлээх веществолара кини били сүмэһинэ ордук үчүгэйдик иҥэр. Уонна ити көмөлөһөр булла. Көмөлөһөр. Оннотон бу биһиги бэйэбит аспытынан бу маннык үчүгэй аһылыгынан аһаатахпытына доруобай сылдьыахтаахпыт. Оттон ити ыалаах арыылаах аһылык аһаан баран биллэн турар ол биһиги өбүгэлэрбит тиритиэхтэригэр дылы хатыы хааман бултаан, таһырдьа мас кэрдэн, от оттоон, буһан-хатан, тоҥон үлэлииллэр, хамнаналлар, ол аата организмнара отой итийэ сылдьар уонна хааннарын эргиирэ күүскэ үлэлиир. Ол иһин буоллаҕына маннык үчүгэй аһылыгы аһаан баран киһи эмиэ хамнанан, эҥиннээн, үлэлээн, онон-манан дьарыктанан тарҕатан иһиэхтээх. Ити кистэлэҥ итинник курдук ото биһи мин холобур медицина эйгэтигэр үлэлиирим быһыытынан ыарыһахтарга эмиэ ити бу астары хайдах туохтуулларын эмиэ кэтээн көрөн көрдөххө биһиги астарбыт туох да буортулара суох только хөпкө бэлэмнээн уонна хөпкө туһанан дьыл бириэмэтин көрөн эмиэ сөпкө аһыахха наада. Сөп, махтал Мария Николаевна дьэ итиннэ эһиги туох диэн эбэн этиэххит ити күндү доҕоттор, ыалдьыттарбыт Иннокентий Иннокентьевич, пожалуйста, Мария Николаевна Ити ахтан аһарда дьыл бириэмэтэ диэн. Биһиги повардарбытын кытта Японияҕа эмиэ баран үөрэнэ сылдьыбыппыт Япония аһыгар. Япония аһа буоллаҕына билигин ЮНЕСКОнан харыстанар. Эптэ. Ону буоллаҕына кинилэр ити булумньулара диэн минерализация питания диэн. Ол аата буоллаҕына кинилэр муораҕа олороллорун быһыытынан муора хаппыыстатын сууйан-сууйан баран биир төгүрүк сууккаҕа муустаах ууга илитэллэр уонна онтуктарын сүөкээбэккэ эрэ оргуталлар. Бурдук хаҥа оргуйан таһаараллар. Уонна сиидэлээн кэбиһэллэр. Уонна туох баар мииннэрин куурусса да буоллун, ынах да этэ буоллун, муора продукты да буоллун, барыттын ол сүмэһиҥҥэ буһараллар. Эптэ. Ити кинилэр булумньулара. Технологиялара былаас астыр технологиялара. Хайаан да уол ирдэниллэр эбит. Аны туран биир дьиктитэ диэн баар кинилэр аһыыллар эбит эмиэ дьыл көрүҥүнэ. Биһи саас тиийэ сылдьыбыппыт, инньэ гынан биһиэхэ бамбук мас суоҕун отуруостагын дьэ аһаттылар ахан. Салаат бөҕө оҥорон, бэйэтин буһаран, дьэ арааһынайга уганнар уол ону иһиллэр. Кинилэр иһэллэр. Билигин сааман бамбукпут бу хаҥа бамбук таххара кинилэргэ уол отуруостак эбит. Дьэ уол ону бүтүннүүтүн хомуйаннар онон аһыыллар уонна черемша курдук эмиэ үрдээх үчүгэй луукка майгынныыр оттордоохтор эбит, ону буолнай тутталлар эбит уонна саас кинилэргэ били отонноро эҥиннэрэ иһин сылаас дойду буолан астара дэлэй, ону кинилэр биһитини үөрэтэллэр эттилэр. Биһи дьоппуоннар дьиннээхтик аһыахтаахпыт дьыл көрүҥүнэн. Былыр биһиги сахалар дьоннорбут, өбүгэлэрбит сыл кэминэн аһыыллар. Дьыл хаамыытынан. Ити Иннокентий Кириллович, ол иһин ити дьоппуоннар даҕаны, кытайдар даҕаны уһун үйэлээхтэр дии. Биһи даҕаны бу бэйэбит аспытын аһаан, сиэн, үрдээ үчүгэйдик тугун барытын тутуһан дии, бэрээдэгин, технологиятын тутуһан астаатахпытына, эмиэ уонна аһыы-сии сырыттахпытына тупсара тупсарабыт. Бот да, оччоҕуна биһи үйэбит, ити доруобуйабыт онтон олох быһа тутулуктаах буолла дии. Доруобуйаттан 60 бырыһыана аһылыктан тутулуктаах. Улахан аһыырыттан. Оннук. Уонна балаан ити сезон диибит. Сайын хахалар эти хиэбэттэр. Наар үүт аска көһөллөр. Уонна ытыйаан аска. Ол аата от үөрэҕэ, отон үөрэтигэр, кыратык бурдук аска уонна дьэ балыкка. Эптэ. Хитинне көһөллөр. Дьэ күүтэбит аххан бат эти хиэри дьэ баҕа ол аата ити үүт аһа аһаан ол аата суорат, кымыс, ымдаан сиэн биһиги эппитин уонна эппити сииммитин оттаан-мастаан ыраастанан кэбистибит. Куттахпыт биһиэни уже бэлэм эт аска. Дьэ ол күүтэбит ахха. Дьэ ол иһин онто харалҕаатыбыт диибит Ону буолааны билигин биһи равновесие оҥорон кэбистибит. Сайыннары, күһүннэри дьэ эт тиҥин да төрүт уларыппаппыт. Ону иһитини үөрэтиэххэ наада. Былыр биһигэхэ Ким билэр сайын кырбаһынан этиһии олорор ыалы мин көрбөтөҕүм. Итиһин биир этиллэрин курдук сайын холобура киһи киди куртаҕын бэлэмнэ үүт астар холобура биһи микробтарынан ас буһаран кэллэ буоллахпыт. Ол иһин үүт астары аһааммыт холобура энергетиябыт таһаараммыт кыһын буола тымныыга ыалааҕы эттиһиэммит биһи энергиялар буоллахпыт. Дии күндү доҕоттор оннук хүрдээх үчүгэй биһи биэрибит бүтэрэ хомойуох иһин чугаһаан тиийэн кэллэ. Онон бука бара таххаммыт дьоммутугар сэргэбитигэр баҕа санаабытын саҥа дьыллааҕы баҕа санаабытын этэн кэбиһиэхэйиҥ. Дьэ, пожалуйста, ыалдьыттарбыт инники киирэн биэриҥ. Дьэ, уонна сүрдээх үчүгэйдик баҕа санаабытын Мария Николаевна ииттэн саҕалыыбыт. Бэйэбит төрүт аспытын сөптөөхтүк астаан Чөл доруобуйалаах, үчүгэй сайдыылаах дьон буолуҥ, Саҥа дьылга этэҥҥэ буолуҥ. Мин этиэм этэ бу биһиги тыабыт хаһаайыстыбатын бааһынайдар биһи биһи аспытын үөрбүтүн оҥоро олороллор. Онон кэлэр сыл эһиэхэ элбэх үүнүүлээх, быйаҥнаах, үчүгэй сайын кэлэн өлгөмнүк оттоон сүөһүгүт, аскыт, сылгыгыт этэҥҥэ кыстаан диэн баҕа санаабын этэбин. Отто биһи аһылыкпыт төрүт аспыт, биһи күннээҕи аһылыкпыт биһиэхэ эм курдук буоллун уонна бу кэлэр дьылга эһии барыгыт бэйэбит төрүт астарбытыгар олоҕуран киэҥ мааны остуоллаах тотоойу астаах буолуҥ. Күндү доҕоттор, аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри баргытыгар махтал буоллун. Чэ.